Bayangkan kamu berdiri di tengah padang pasir. Sejauh mata memandang, hanya lautan pasir. Tidak ada pohon. Tidak ada bangunan. Tidak ada suara, kecuali angin. Tapi bagaimana jika di balik sunyinya gurun tersimpan kota-kota yang hilang? Suara misterius yang muncul dari bawah tanah? Dan fenomena yang membuat ilmuwan pun kebingungan? Inilah misteri-misteri paling mengejutkan yang terjadi di gurun padang pasir. 1. Segitiga Bermuda versi darat. Segitiga Bennington Gurun Nevada. Di Amerika Serikat terdapat wilayah guru luas yang sering dikaitkan dengan aktivitas aneh, termasuk area sekitar Area 51. Wilayah Nevada dikenal dengan bentangan gurun tandus yang menjadi pusat berbagai teori konspirasi. Laporan tentang cahaya aneh di langit, suara misterius, hingga dugaan uji coba rahasia militer membuat gurun ini diselimuti spekulasi. Apakah semua itu hanya eksperimen teknologi? Atau ada sesuatu yang belum diungkap ke publik? 2. Kota hilang di Gurun Sahara. Sahara adalah gurun panas terbesar di dunia. Namun ribuan tahun lalu, wilayah ini bukan lautan pasir. Sahara pernah menjadi daerah hijau dengan sungai dan kehidupan. Para arkeolog menemukan lukisan gua yang menggambarkan hewan air seperti buaya dan kuda Nil. Yang lebih mengejutkan, ada legenda tentang kota yang hilang bernama Ubar, sering disebut Atlantis dari pasir. Beberapa peneliti percaya sisa-sisa kota itu terkubur di bawah bukit pasir akibat badai besar dan perubahan iklim ekstrim. Sahara menyimpan rahasia peradaban yang terkubur oleh waktu. 3. Suara, boom, misterius di gurun. Di berbagai gurun dunia, termasuk Sahara dan Gurun Gobi, orang melaporkan suara dentuman misterius dari kejauhan. Fenomena ini kadang disebut booming dunes. Secara ilmiah, suara ini terjadi karena gesekan pasir saat longsor kecil di bukit pasir. Namun bagi orang yang mendengarnya pertama kali, suara tersebut terdengar seperti gemuruh drum raksasa atau mesin bawah tanah. Bayangkan berada sendirian di tengah gurun, lalu mendengar suara menggelegar dari arah yang tidak terlihat. 4. Garis-garis Nazca, Peru. Nazca Lines adalah gambar raksasa yang terukir di Gurun Nazca, Peru. Bentuknya berupa hewan, garis panjang, dan pola geometris. Yang menjadi misteri adalah bagaimana peradaban kuno membuat gambar sebesar itu tanpa melihatnya dari udara? Beberapa teori menyebutkan fungsi ritual atau astronomi. Namun teori konspirasi mengaitkannya dengan makhluk luar angkasa. Hingga kini, tujuan sebenarnya masih diperdebatkan. 5. Kapal-kapal di tengah gurun. Di Uzbekistan, terdapat bekas laut Aral yang mengering drastis akibat proyek irigasi besar. Di sana kini berdiri bangkai kapal di tengah padang pasir. Wilayah ini dikenal sebagai Laut Aral.
Pemandangan kapal berkarat di tengah gurun menciptakan suasana seperti dunia pasca apokaliptik. Bukan misteri gaib, tetapi misteri kesalahan manusia yang mengubah lanskap alam secara drastis. 6. Gurun Gobi dan penemuan fosil raksasa. Gurun Gobi terkenal sebagai lokasi penemuan fosil dinosaurus pertama yang lengkap. Namun selain itu, ada juga laporan legenda makhluk misterius bernama Death Worm atau cacing raksasa yang konon bisa menyemburkan racun dan listrik. Ilmuwan belum pernah menemukan bukti nyata makhluk tersebut. Apakah hanya cerita rakyat? Atau ada spesies yang belum teridentifikasi? 7. Mirage, ilusi yang terlihat nyata. Salah satu fenomena paling umum namun tetap terasa magis di gurun adalah fata morgana. Karena perbedaan suhu udara, cahaya membelok dan menciptakan ilusi seperti air, bangunan, atau bahkan kota di kejauhan. Beberapa kisah penjelajah kuno menceritakan melihat kota emas di cakrawala gurun. Mungkin sebagian hanyalah fata morgana. Namun siapa yang bisa memastikan semua hanya ilusi? Mengapa gurun begitu misterius? Gurun adalah lingkungan ekstrim. Suhu sangat panas di siang hari. Sangat dingin di malam hari. Minim air dan kehidupan. Orientasi mudah hilang. Kondisi ini membuat manusia rentan terhadap halusinasi, dehidrasi, dan disorientasi. Namun gurun juga menyimpan sejarah panjang bumi. Lapisan pasirnya menutup kota, fosil, bahkan jejak peradaban kuno. Ia seperti arsip raksasa yang terkubur. Gurun terlihat kosong. Namun justru di balik kekosongan itu tersimpan banyak misteri. Kota yang hilang. Suara yang menggema. Gambar raksasa di tanah. Legenda makhluk aneh. Apakah semua bisa dijelaskan oleh sains? Sebagian, mungkin iya. Sebagian lagi, masih menjadi teka-teki. Dan mungkin, pasir yang terus bergerak itu masih menyembunyikan rahasia yang belum siap untuk ditemukan. Menurut kamu, misteri mana yang paling membuat merinding? Kota hilang di Sahara? Atau garis-garis Nazca yang terlihat dari langit? Tulis pendapatmu di kolom komentar. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk konten misteri dunia yang lebih dalam dan lebih menegangkan. Karena semakin kita menggali rahasia bumi, semakin kita sadar bahwa dunia ini tidak sesederhana yang terlihat.